écoutez, je crois que c'est un don que vous voulez vous voir. Non, c'est vrai, je suis consciente que c'est comme une injustice. J'entends parler souvent que les gens prennent beaucoup de cours de chant et moi, je n'ai qu'à ouvrir la bouche et tout sort comme ça. C'est formidable. Une fois, j'ai chanté pour une dame à qui on a dit que jamais elle pourrait retourner debout et quand elle a entendu ma voix, elle s'est tout de suite remis à marcher. Elle est partie très vite en courant et c'était formidable. Il faut pas aller voir l'émotion qui se dégageait de son visage, c'était... Un petit peu comme vous ce soir, alors merci beaucoup. Merci. Bon, je crois que je le vois tout ça à ma grand-mère, tout simplement. C'est vrai que ma grand-mère, elle chantait beaucoup dans les repas de famille, tout ça. Et puis, elle, ce qu'elle préférait, c'était faire des blagues. D'ailleurs, elle nous faisait toujours les blagues. Est-ce pour aller avec ça, l'autre? Vous voulez que je vous la fasse? Alors, c'est l'histoire de deux poules qui vont en boîte. L'une dit à l'autre, alors tu viens prendre un verre? Non, je comprends. Hein. Moi aussi au début, hein, j'étais un peu comme vous. Bon. Mais ce qui est surtout drôle aujourd'hui, bon, ce qui est drôle, c'est que qui est-ce qui est dans la boîte et qui se fait bouffer par les verres? Ma grand-mère! Et là, elle rigole beaucoup moins. Hein. C'est vrai. Ma grand-mère, elle disait toujours, une bonne blague, c'est comme une levrette. Oui. C'est pas marrant si c'est pas un peu tiré par les cheveux. Voilà. Ouais. Et c'en était une blagueuse, elle avait toujours des trous dans les cheveux. J'ai de la chance parce que ma famille me soutient beaucoup dans ma démarche artistique. Ils m'ont dit, vas-y, fonce et ne reviens que quand tu seras une star. Ça fait 10 ans que je ne les ai pas vus. Ah bon, je ne suis pas là pour parler de moi et de mes petits problèmes de famille. Hein. Puis, je vois bien, hein, vous attendez la suite de la petite chanson. Hein. Alors, donc, j'ai choisi, pour continuer, une chanson super connue. Ça s'appelle « I will follow him ». D'accord. Bon, je ne savais pas trop par quoi commencer comme chanson. Au début, j'avais pensé à faire « Et on fait tourner les serviettes ». Ouais, c'est pourri, hein. Non, puis j'ai réfléchi. Puis c'est vrai que je me suis dit, après tout, s'il y a des filles qui sont indisposées, ça va vite être une catastrophe. Voilà. Alors c'est cool. Bah ouais. Faire attention, hein. Après, ça colle, c'est le bazar. Oh oui, il faut pas réfléchir. Test micro, test. 1, 2, 1, 2. Oui. Je me remets dans ma bulle, hein, parce qu'après, ça bulle pas, c'est pour ça. Je suis un petit peu chaud, là, non? Elle est déjà à poil, elle. Ça vous dérange pas si j'enlève ma veste ou... Non. C'est que la veste, hein? Ouais, ouais. Il est là, là. Voilà. Merci beaucoup, hein, parce que je mouille un peu. Très à l'aise dans ma robe, je me sens un peu engoncée parce que je n'ai pas l'habitude de mettre ce genre de choses. Alors, c'est un peu court, quoi. Enfin, bon, c'est showbiz, on va pas. C'est le collant surtout qui me dérange. Hein. Je me sens enjambonnée là-dedans, quoi. Tu vois, quoi. Comme une dinde de Noël, tiens. Sauf que moi, on m'a pas fourrée. J'ai le string qui me rentre dans le machin. Bon, oh, bah tu rigoles, mais quand t'es chanteur, si tu chantes avec ton sexe, hein, alors si la ficelle elle est mal mise, les notes elles passent pas, hein, alors. Ah oui! C'est bien, ça colle, c'est bien. Impeccable. On est bien. Bon, eh ben.
bah c'est parti alors, hein, pipi comme on dit, hein, c'est parti mon kiki. Wouh. Ouais, bah, vas-y. I will follow you, follow you wherever I may go. Ça y est, ça y est. There isn't an ocean too deep. Ça y est. There isn't an ocean too deep. Keep me away. Vas-y. I will follow you. Follow you wherever I may go. There isn't an ocean too deep. A mountain so high you can keep. Keep me away. Away from his love. Ooh, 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 ooh. Oh, oh, yes, I love happy. I want to follow. He's gonna be my choo-choo Léa Crevon.